Creí que el amor era un refugio invisible. Un susurro en la penumbra de mi habitación. Hasta que Víctor me besó en medio del patio del instituto. Con el sol de Sevilla quemándonos la piel y los ojos de todos clavados en nosotros como cuchillos. Ese beso no fue un error, fue una declaración de guerra contra el mundo que nos había obligado a escondernos. Y en ese instante, mientras la multitud jadeaba y los murmullos se convertían en un rugido, supe que mi vida, esa existencia gris de libros y silencios, acababa de estallar en 1000 pedazos de vergüenza y euforia. Me llamo Tomás. Y en el Instituto Nervión de Sevilla. Era el fantasma que nadie notaba, el chico de gafas gruesas. Con el pelo siempre revuelto y las mangas arremangadas hasta los codos por el calor pegajoso del Guadalquivir. Tenía 17 años. Una beca que me mantenía en pie y un secreto que me ahogaba cada noche. Mi familia. En un barrio obrero del sur. Era de esas que rezan el rosario los domingos en la Macarena y creen que el pecado es cualquier cosa que no encaje en el molde de normal. Mi padre. Mecánico en una fábrica de Triana. Me repetía que los hombres de verdad sudan con las manos sucias. No con la cabeza llena de ecuaciones. Mi madre. Con sus manos callosas de costurera. Me preparaba el almuerzo con una sonrisa que ocultaba el miedo a que su hijo saliera torcido. Yo los quería. Pero su amor era una jaula de hierro dulce, sé como los demás. Tomás. Y todo irá bien. Víctor era lo opuesto. El sol que cegaba a todos. Capitán del equipo de fútbol. Con el pelo negro ondulado que le caía sobre los ojos verdes como el Guadalquivir en tormenta. Y una sonrisa que hacía que las chicas del instituto se tropezaran en los pasillos. Venía de una familia de clase media. Con un padre que era agente de policía y una madre que organizaba las fiestas de la cofradía. Era el chico que todos querían ser o tener, risas fáciles. Goles en el último minuto. Y un cuerpo esculpido por las tardes en el campo de Nervión. Pero detrás de esa fachada, Víctor cargaba su propia cruz, un hermano mayor que había muerto en un accidente de moto. Dejando un vacío que él llenaba con adrenalina y máscaras. Nos conocimos en la biblioteca. Un rincón olvidado del instituto donde el polvo de los libros antiguos flotaba como niebla. Yo estudiaba para el examen de matemáticas avanzadas, él entró huyendo de un profesor que lo perseguía por un trabajo pendiente. Joder. ¿Tú entiendes esta mierda de derivadas? Me dijo. Tirándose en la silla frente a mí con esa arrogancia que era puro teatro. Al principio. Fue solo eso, sesiones de estudio robadas. Donde sus risas ahogaban mis nervios y sus rodillas rozaban las mías bajo la mesa de madera astillada. Sevilla. Con su calor que se pega a la piel como una promesa rota. Conspiraba a nuestro favor. Paseábamos por el Alcázar al atardecer. Fingiendo ser amigos casuales. Mientras el aroma de jazmín nos envolvía y sus dedos rozaban los míos en la sombra de los naranjos. Eres el único que me ve de verdad. Tommy. Me susurraba en el oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Yo. Que había pasado años masturbándome en silencio con fantasías de chicos como él. Creí que era un sueño. Pero el amor. En una ciudad donde las procesiones de Semana Santa ocultan secretos bajo las capas de terciopelo. No es gratis. Cada beso en un callejón de la judería era un riesgo, un vecino chismoso. Un amigo borracho. O peor. El eco de nuestras propias dudas. La presión empezó a acumularse como el bochorno antes de una tormenta de verano. En casa. Mi padre me interrogaba sobre mis amigos raros. Y yo mentía con la boca seca. Inventando excusas sobre grupos de estudio. Víctor. Por su parte.
Jugaba el doble papel, el héroe en el campo. El novio perfecto para las fiestas donde las chicas lo rodeaban como moscas. Una noche, después de un partido en el que marcó 2 goles, me invitó a su casa. Su habitación olía a colonia barata y sudor fresco. Pósters de fútbol en las paredes amarillentas. Nos besamos con urgencia. Sus manos explorando mi cuerpo flaco como si fuera un mapa prohibido. No puedo dejar de pensarte. Jadeó. Pero al amanecer, cuando su padre golpeó la puerta gritando que era hora de desayunar, Víctor se apartó como si yo fuera una quemadura. Esto no puede salir de aquí. Tommy. Mi viejo me mataría. Y yo asentí, tragándome el nudo en la garganta. Porque el amor, en Sevilla, a veces sabe a aceite de oliva rancio, nutritivo, pero con un regusto amargo que te quema las entrañas. Las semanas siguientes fueron un baile en la cuerda floja. En el instituto, nos cruzábamos en los pasillos con sonrisas forzadas, como extraños que comparten un secreto sucio. Yo me hundía en mis libros, calculando integrales que no resolvían el vacío en mi pecho. Él brillaba en los entrenamientos, pero sus ojos buscaban los míos en la distancia, suplicando comprensión. Una vez, en el baño de profesores, me acorraló contra los azulejos fríos, te echo de menos. Joder. Pero si se enteran. No terminó la frase. Yo lo besé para callarlo, saboreando la sal de su miedo. Pero el miedo es contagioso. Y pronto empezó a envenenarme. Empecé a odiarme por desearlo tanto. Por ser el débil que esperaba en las sombras mientras él bailaba bajo los focos. Mi mejor amiga, Laura. Una chica de Triana con lengua afilada. Notó algo. ¿Qué te pasa? ¿Tomás? Pareces un zombi. Le conté una versión edulcorada. Sobre un cross no correspondido. Y ella rió, en Sevilla. El amor siempre duele. Pero no te dejes pisotear. Ojalá la hubiera escuchado. El primer golpe real llegó en una fiesta de fin de curso en las afueras, cerca del río. Víctor estaba allí, rodeado de su pandilla. Una cerveza en la mano y una chica colgada de su brazo. Yo me quedé en un rincón, bebiendo refresco tibio, fingiendo indiferencia. Pero cuando la música retumbó un remix de flamenco que hacía vibrar el suelo, él se acercó, oliendo a alcohol y a traición. Ven conmigo, murmuró, arrastrándome a un coche aparcado en la oscuridad. Nos besamos con rabia, sus dientes mordiendo mi labio hasta sangrar. Eres mío. ¿Solo mío? Gruñó. Pero al volver a la fiesta, la chica lo reclamó con un beso público que me revolvió las tripas. Me fui a casa caminando bajo la luna llena. El Guadalquivir lamiendo sus orillas como un amante rechazado. Esa noche, lloré por primera vez en años. No por él, sino por mí, por el chico que se había convertido en un satélite girando alrededor de un sol que lo ignoraba. Aún así, seguí volviendo. Porque el amor, en su forma más cruda, es adictivo como el tabaco negro que fuman los viejos en las plazas de Sevilla. Víctor me mandaba mensajes a medianoche, lo siento. Tommy. Mañana seremos solo nosotros. Y yo creía. Porque en sus brazos, bajo el calor sofocante de las siestas, me sentía vivo. Pero la grieta se ensanchaba.
Su padre. Un homófobo de manual con bigote recortado y mirada de halcón. Empezó a sospechar, ¿ese Tomás tuyo es de fiar? No me gustan los maricas. Víctor lo negó. Pero el veneno se filtraba. Yo. En casa. Soportaba las indirectas de mi madre, encuentra una novia decente. Hijo. Antes de que sea tarde. El instituto era un campo minado, rumores susurrados en los vestuarios. Miradas de reojo en clase de historia. Donde el profesor hablaba de la Inquisición como si fuera un cuento lejano. Pero para nosotros. La Inquisición nunca había terminado, solo había cambiado de capa. El verano llegó como un horno abierto. Con el asfalto de Sevilla derritiéndose bajo las suelas de las zapatillas y el aire cargado de polen que irritaba los ojos. Víctor y yo encontramos refugio en las escapadas robadas, tardes en el parque de María Luisa. Donde los pavos reales graznaban como testigos mudos. O noches en la orilla del río. Tirados en una manta raída. Contando estrellas que parecían burlarse de nuestra fragilidad. Imagina que escapamos. Decía él. Trazando círculos en mi palma con el dedo. A Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Yo asentía. Pero en el fondo sabía que Sevilla era una telaraña, hermosa. Pegajosa. Imposible de abandonar sin dejar jirones de piel. Sin embargo, la ilusión se resquebrajaba con cada encuentro. Víctor se volvía distante después de las fiestas familiares. Donde su madre lo presionaba con fotos de primas solteras. Es tradición. Tommy. No puedo joderlo todo. Yo tragaba saliva. Recordando mi propia cena de Navidad pasada. Cuando mi tío borracho había soltado un chiste sobre maricones en la tele y todos rieron. Excepto yo. Que clavé la vista en el plato de gambas hasta que ardieron mis mejillas. El silencio era mi armadura. Pero también mi cárcel. En el instituto. Cuando empezamos el nuevo curso. Las cosas empeoraron. Un compañero. Un matón llamado Paco con tatuajes caseros en los brazos. Empezó a llamarme el rarito en los recreos. Oye. Empollón. ¿Sigues chupando pollas en la biblioteca? Las risas eran cuchillos. Y Víctor. Desde el otro lado del patio. Apartaba la mirada. Fingiendo atarse las botas. Me dolió más que un puñetazo. Esa noche. Lo confronté en el puente de Triana. Donde el viento del río azotaba las farolas como velas en una procesión. ¿Por qué no dices nada? Soy tu secreto sucio. Él se pasó las manos por el pelo. Los ojos brillando con lágrimas que no caían. Si lo hago. Nos matan. A los dos. Me abrazó entonces. ¿Fuerte? Como si pudiera unirnos con pura fuerza bruta. Sus labios sabían a cerveza y a arrepentimiento. Y yo cedí. Porque ceder era más fácil que romper. Pero el daño se acumulaba. Capa a capa. Como el yeso agrietado de las fachadas en el barrio Santa Cruz. Empecé a perder peso. Las ojeras se convirtieron en compañeros constantes. Y mis notas. Que siempre habían sido mi salvavidas. Empezaron a tambalearse. Laura me pilló un día en el baño. Vomitando el almuerzo por nervios. Esto no es normal. Tomás. Habla con alguien. ¿Pero con quién? El psicólogo del instituto era un viejo que olía a tabaco y recomendaba rezar más. Víctor. Mientras tanto, se hundía en su propio infierno.
Me contaba fragmentos en susurros, peleas con su padre, que lo acusaba de no ser hombre. O las noches en que se emborrachaba solo para dormir sin soñar conmigo. Una vez, después de un entrenamiento, me esperó en el callejón detrás del campo. Estaba magullado. Un ojo hinchado por un accidente que sonaba a puños paternos. Me pegó porque vio un mensaje tuyo en mi móvil. Confesó. La voz rota. Lo curé con besos salados. Pero el miedo se instaló como un inquilino permanente. Empezamos a discutir, yo lo acusaba de cobardía. Él de no entender la presión. Tú no tienes que fingir ser hétero todo el puto día. Le espeté una tarde en el Alcázar, donde los turistas nos rodeaban como una muralla indiferente. Él se enfureció, y tú no tienes que cargar con el nombre de mi familia. ¿Quieres que nos echen a la calle? Nos separamos esa vez con un portazo invisible. Y pasé 3 días sin comer, contando las grietas en el techo de mi habitación. La reconciliación llegó como siempre, con un mensaje a las 3 de la mañana. Ven al río. ¿Te necesito? Lo encontré allí, sentado en el muelle. Las luces de los barcos reflejándose en sus ojos como estrellas ahogadas. Hicimos el amor por primera vez esa noche. Torpes y urgentes. Sobre la manta que olía a algas y a libertad robada. Fue tierno y brutal. Sus manos temblando como si temiera romperme. Mis gemidos ahogados por el rumor del agua. Después, fumamos un cigarrillo compartido, mirando cómo el amanecer teñía la Giralda de rosa. Te quiero. Tommy. De verdad. Creí en esas palabras. Porque en ese momento, bajo el cielo de Sevilla que todo lo ve y nada dice, el mundo parecía posible. Pero la realidad es un látigo. 2 semanas después, en una clase de educación física, Paco me empujó contra la pared del vestuario. Escucha. Maricón. Sé lo tuyo con Víctor. Si no paras, se lo cuento a todos. Su aliento apestaba a chicle y a odio barato. Me quedé paralizado. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. No le respondí, solo corrí al baño y vomité bilis y lágrimas. Esa noche, se lo conté a Víctor por teléfono. La voz quebrada. Tenemos que parar, dijo él al fin. Después de un silencio que duró una eternidad. Hasta que pase. Fue como si me arrancaran el aire de los pulmones. Colgué sin despedirme. Y por primera vez, odié a Sevilla, sus calles laberínticas que nos habían unido. Ahora se sentían como trampas. Los días siguientes fueron un limbo gris. Víctor me evitaba en los pasillos. Su sonrisa ahora un escudo de cartón. Yo me refugiaba en la biblioteca, rodeado de tomos polvorientos que hablaban de conquistas pasadas. Pero no de cómo conquistar tu propio corazón. Laura me arrastró a una feria en Triana, con sus casetas llenas de vino y jamón. El cante hondo rasgando el aire como un lamento. Baila. Coño. Me dijo, empujándome hacia la pista. Bailé. Pero mis pies tropezaban. Y en un giro, vi a Víctor al fondo, con una chica en los brazos. Sus ojos encontrando los míos por un segundo que quemó como ácido. Esa noche, solo en mi cama, me masturbé pensando en él, odiándome por la debilidad. El dolo se convirtió en rabia sorda. Empecé a cuestionar todo, porque yo
El invisible. ¿Tenía que pagar el precio de su fama? ¿Por qué nuestro amor era un crimen en una ciudad que celebraba la pasión en cada esquina? Mi padre notó el cambio. Estás raro. Hijo. ¿Problemas con las chicas? Mentí. Como siempre. Pero el peso me aplastaba. Víctor intentó acercarse una vez. En el patio durante la pausa. Tommy. Por favor. Lo aparté con una mirada que no reconocí en mí, fría. Felada. Vete a follar con tu novia perfecta. Sus ojos se nublaron. ¿Pero se fue? Y yo me quedé allí. Temblando. Sabiendo que había encendido la mecha. Poco a poco. El secreto empezó a filtrarse como agua por las grietas de una acequia. Rumores en los grupos de WhatsApp. Miradas en clase. Un profesor que me llamó aparte para hablar de mi actitud. Paco. El matón. Se pavoneaba como un gallo. Soltando indirectas que cortaban como navajas. Víctor. Acorralado. Se volvió irritable, gritó a un compañero en el entrenamiento. Rompió una botella contra la pared de su casa. Me escribió, esto nos está matando. ¿Qué hacemos? No respondí. En cambio, empecé a planear mi escape mental, libros sobre universidades en Madrid. Becas que me alejaran del calor opresivo de Andalucía. Pero el destino. Caprichoso como una saeta en la feria de abril. Tenía otros planes. Una mañana de noviembre. Lluviosa y fuera de lugar en Sevilla. Recibí un mensaje de un número desconocido, una foto granulosa de Víctor y yo besándonos en el río. Tomada desde lejos. Todos lo saben. Prepárate. El mundo se inclinó. Y vomité en el fregadero del baño. El sabor metálico de la bilis mezclándose con el terror puro. La foto se extendió como un incendio en la seca ribera del Guadalquivir, de móvil en móvil. De susurro en susurro. Hasta que el instituto entero bullía con nuestro secreto expuesto. Entré en clase esa mañana con las piernas de plomo. El corazón un tambor desbocado. Y encontré las miradas clavadas en mí como flechas envenenadas. Paco estaba en su asiento. Sonriendo con la malicia de un inquisidor moderno. Y el profesor. Ajeno. Empezó la lección de literatura como si el aire no estuviera cargado de pólvora. Víctor no apareció, más tarde supe que su padre lo había encerrado en casa después de una bronca que hizo temblar las paredes. Yo me senté en mi pupitre. Las manos sudadas sobre el cuaderno. Fingiendo anotar mientras las risitas ahogadas me taladraban los oídos. Maricón. Siseó alguien detrás de mí. ¿Empollón puto? Las palabras eran puñales. Pero el silencio del profesor, ese silencio cómplice que tanto conocía, fue el que más dolió. Al recreo. Me acorralaron en el patio, un círculo de chicos del equipo de Víctor. Liderados por Paco. Con sonrisas que no llegaban a los ojos. Entonces. ¿Es verdad? ¿Te la chupas al capitán? Intenté pasar. Pero me empujaron contra la pared. El sol cegador reflejándose en sus caras como máscaras de juicio final. Víctor es hétero. ¿Ella? Solo te usó para reírse. No peleé, el pánico me había congelado las extremidades. Solo balbuceé, dejadme en paz. Y corrí al baño. Encerrándome en un cubículo hasta que sonó el timbre. Ese día. No comí, el estómago era un nudo de ácido. Laura me encontró después de clase. Los ojos rojos de preocupación. Joder.
Tomás. Lo he visto todo. ¿Estás bien? La abracé, sollozando en silencio contra su hombro. El aroma de su perfume de vainilla, un bálsamo temporal. Se acabó, murmuré. Ella me llevó a su casa en Triana, donde su abuela nos preparó chocolate caliente con churros. Y por primera vez le conté todo, los besos robados, las promesas rotas, el amor que me había devorado vivo. Víctor me llamó esa noche, la voz ronca de llanto. Mi padre lo sabe. Me ha pegado. Tommy. Dice que soy una vergüenza. Imaginé la escena, el salón con fotos familiares en las paredes, el cinturón chasqueando como un látigo, los gritos ahogados por el tráfico de Sevilla. Ven a buscarme, suplicó. Fui. A pesar del terror. Cruzando la ciudad en autobús bajo la lluvia que lavaba las calles, pero no nuestras culpas. Lo encontré en un parque cerca de su casa. La mejilla hinchada. Los nudillos despellejados. Nos abrazamos bajo un pino retorcido, sus sollozos mojando mi camisa. Te quiero tanto que duele, confesó. Hicimos planes absurdos, huir juntos, contárselo a todos, desafiar al mundo. Pero al amanecer, cuando lo dejé en la puerta trasera, supe que era una ilusión frágil como el cristal de una Semana Santa. La tormenta estalló al día siguiente. El director nos citó a los dos en su oficina. Un cuchitril con crucifijo en la pared y olor a café rancio. Esto es inaceptable, dijo, blandiendo la foto impresa como evidencia de un crimen. En este instituto no toleramos desviaciones. Víctor. A mi lado. Temblaba, yo me erguí. La rabia burbujeando por primera vez. ¿Desviaciones? Somos dos chicos que se quieren. Señor. ¿Eso es un crimen en 2025? El director parpadeó, descolocado. Pero Víctor me pisó el pie bajo la mesa. Lo siento. Señor. Fue un error. Salimos de allí como convictos. El pasillo eterno bajo nuestras zapatillas chirriantes. En casa. Mi padre ya lo sabía, un vecino chismoso había llamado. Me esperó en la cocina. La cara roja como el vino de la región. El cinturón en la mano. ¿Es verdad? ¿Tomás? ¿Eres uno de esos? Mi madre lloraba en el sofá. El rosario entre los dedos. Intenté explicar. Pero las palabras se atoraron. Lo quiero. Papá. Es real. El primer golpe me tiró al suelo. El cuero mordiendo mi brazo como una serpiente. Eres mi hijo. No un degenerado. Mi madre gritó. Pero no intervino, su silencio era una condena. Me encerré en mi habitación, la espalda ardiendo. Y escribí en mi diario, el amor no debería doler tanto. Esa noche, Víctor se coló por la ventana. Como en una novela barata. Nos besamos con desesperación. Pero sus ojos estaban vacíos. Tenemos que parar. Mi padre amenaza con echarme. El dolor se instaló como un huésped permanente, moretones que ocultaba con camisas de manga larga. Notas que caían en picado. Noches en vela contando las grietas en el techo. El instituto se convirtió en un circo, grafitis en mi taquilla, maricón en rotulador rojo. Empujones en los pasillos. Profesores que miraban para otro lado.
Paco escaló, una vez. Me esperó después de clase y me dio un puñetazo en el estómago. Riendo mientras yo me doblaba. Por Víctor. No lo conté, la vergüenza era mía. Víctor. Por su parte. Se aisló, dejó el equipo de fútbol. Faltaba a clases. Y cuando nos veíamos en secreto. Era como follar con un fantasma. Siento que me estoy perdiendo. Murmuraba. Su cuerpo pesado sobre el mío. Empecé a autodestruirme, saltaba comidas. Corría hasta el agotamiento por las mañanas junto al río. Buscando en el sudor un olvido temporal. Laura me salvó. Arrastrándome a reuniones de un grupo LGBT en un centro comunitario del centro. Allí. Por primera vez. Oí historias como la mía, rechazos familiares. Amores truncados. Pero también resiliencia. Una mujer trans de 50. Con cicatrices en las muñecas. Me dijo, el dolor te rompe. Pero las grietas dejan entrar la luz. Lloré en sus brazos. Y por un momento. Sevilla pareció menos hostil. Pero el punto de quiebre llegó en Navidad. La ciudad se vestía de luces y belenes. El aroma de castañas asadas flotando en el aire frío. Pero para mí era una farsa. Mi familia fingía normalidad, cenas tensas donde mi padre evitaba mirarme. Mi madre dejando platos extras por si traes a alguien. Víctor. Invitado por lástima. Se sentó frente a mí. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Pero cuando mi tío soltó otro chiste homófobo. Víctor rió. Una risa falsa que me cortó el aliento. Me levanté. Tirando la silla. Y salí a la calle. El frío mordiendo mi piel. Él me siguió. ¿Qué coño te pasa? Tú. Le espeté. Ríes de mí para encajar. ¿Cuánto más vas a sacrificar? Nos gritamos bajo las luces parpadeantes de la plaza. Nevada artificial cayendo como confeti amargo. No entiendes. Mi vida se desmorona por ti. Rugió. Y la mía por ti. Grité de vuelta. Un vecino asomó la cabeza. Y nos callamos. El silencio pesado como plomo. Regresamos por separado. Pero algo se había roto irremediablemente. Esa noche. Solo en mi cama. Toqué fondo, saqué una cuchilla del cajón. Presionándola contra la piel del antebrazo. El filo frío prometiendo alivio. No corté profundo. Solo lo suficiente para ver la sangre perlar. Un recordatorio de que aún respiraba. Al amanecer. Me vendé la herida y juré, no más. El año nuevo trajo una tregua falsa. Como el sol tímido de enero que calienta pero no quita el frío de los huesos. Víctor y yo nos distanciamos por acuerdo mutuo, mensajes esporádicos. Miradas robadas en los pasillos que dolían como sales en una herida abierta. Él volvió al fútbol. Fingiendo normalidad con una novia de postureo. Una chica rubia del curso superior que lo besaba en público para las fotos de Instagram. Yo me hundí en los estudios. Solicitando becas para la universidad en Barcelona. Soñando con calles anchas donde el amor no fuera un delito. Pero el abismo entre nosotros se ensanchaba. Y con él. El vacío en mi pecho. La presión familiar era un yugo invisible. Mi padre. Atormentado por la culpa católica. Empezó a ir a misa diaria. Dejando folletos de terapias de conversión en mi mesilla. Por tu bien. Hijo. Decía.
Los ojos huidizos. Mi madre cocinaba más. Como si el olor a tortilla de patatas pudiera borrar la grieta en nuestra familia. Una noche. La confronté en la cocina. El vapor de la olla empañando las ventanas. ¿Por qué no me defiendes? Ella se secó las manos en el delantal. Las lágrimas surcando surcos en su rostro arrugado. Porque te quiero, Tomás. Y el mundo es cruel con los diferentes. Sus palabras eran un puñal, amor condicionado. Amor que asfixia. En el instituto. El acoso mutó, ya no puñetazos, sino ostracismo. Nadie se sentaba conmigo en el comedor, los grupos de estudio me excluían con excusas educadas. Paco. Ahora un lobo con piel de cordero. Se acercó una vez con falsa empatía, oye. Lo siento por lo de antes. Víctor dice que fue un rollo de borrachos. Lo miré. El odio burbujeando. Dile a Víctor que se joda. Esa fue mi primera victoria pequeña, palabras en lugar de silencio. Laura me presentó a más amigos del grupo LGBT, un chico de 19. Pablo. Con piercings y una risa contagiosa. Que me enseñó a navegar apps de citas con precaución. No todos los amores duelen. Tommy. Algunos curan. Pero Víctor era una droga de la que no podía desintoxicarme del todo. Nos encontramos en febrero. En un carnaval improvisado en las calles de la Macarena. Máscaras cubriendo rostros y verdades. Él iba de pirata. Yo de fantasma irónico. No. Bailamos en la multitud. El ritmo de las castañuelas acelerando nuestros pulsos. En un callejón estrecho. Nos besamos con hambre acumulada. Sus manos en mi cintura como anclas. No puedo vivir sin ti. Jadeó. Hicimos planes otra vez, contárselo a sus padres. Unirnos públicamente. Pero al día siguiente. Un mensaje, mi novia lo sabe. Dice que pare o lo cuenta. El ciclo vicioso, euforia seguida de abismo. El turning point llegó en marzo. Con la primavera estallando en azahares que perfumaban el aire de promesas falsas. Estaba en el puente de Triana. Fumando un cigarrillo robado. Cuando vi a Víctor corriendo hacia mí. La cara pálida como la cal de las paredes. Mi padre encontró más fotos. En mi portátil. Su voz era un hilo. Lo abracé. Pero él se apartó. Los ojos salvajes. Me echa de casa. Tommy. Dice que no soy su hijo. El pánico nos envolvió como la niebla del río. Corrimos a mi piso. Donde mi madre nos vio entrar. Despeinados y aterrorizados. ¡Santo Dios! Exclamó. Pero en lugar de escándalo. Nos preparó té. Sus manos temblando. Por primera vez. Nos miró como personas. No como pecados. Esa noche. Los cuatro hablamos o intentamos. Mi padre llegó del trabajo. Oliendo a grasa y rabia contenida. Víctor. Con la voz quebrada. Lo soltó todo, señor. Amo a su hijo. No es un juego. Mi padre se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en pizarra. Pero mi madre lo detuvo, basta. Manuel. Son nuestros niños. Fue un caos, gritos. Lágrimas. Acusaciones volando como confeti en una tormenta. Mi padre.
Al fin. Se derrumbó en la silla. La cabeza entre las manos. No lo entiendo. Pero. Es mi sangre. Víctor durmió en el sofá. Y yo en mi cama. El corazón latiendo con una mezcla de terror y esperanza frágil. Al día siguiente. El mundo colapsó de nuevo. El padre de Víctor apareció en el instituto. Un toro enfurecido con placa de policía al cinto. Arrastró a su hijo del brazo en medio del patio. Gritando, «¡Eres una deshonra! ¡Maricón de mierda!». La multitud se agolpó. Móviles grabando como buitres. Yo corrí hacia ellos. Pero un profesor me retuvo. «Déjalo». «Tomás». Víctor forcejeó. Lágrimas surcando su cara, «Papá. Por favor». El golpe fue seco, un puñetazo que lo tiró al suelo. Sangre en los labios. Su padre lo levantó como a un saco. Metiéndolo en el coche patrulla que esperaba. Yo grité su nombre. Pero el motor rugió y se fueron. Dejando un silencio ensordecedor. Me desplomé allí mismo. El sol de Sevilla quemándome la nuca como un hierro. El dolor fue una ola, primero ardiente. Rompiéndome las costillas, luego fría. Congelando todo en un vacío sordo. No lloré, no podía. Solo me quedé sentado en el cemento caliente. Viendo cómo la sangre de Víctor manchaba el charco de mi impotencia. Laura me sacó de allí. Llevándome a su casa. Donde me metí en la bañera fully clothed. El agua tiñéndose de rojo de mis heridas invisibles. Se acabó. Repetí como un mantra. Pero en el fondo. Una parte de mí se moría con él. Los días siguientes fueron un borrón de anestesia emocional. El instituto suspendió clases por incidente, los medios locales recogieron la historia como un escándalo, padre policía agrede a hijo gay en Sevilla. Víctor desapareció, ingresado en un hospital por contusiones. Luego enviado a casa de un tío en Córdoba. Su madre me llamó una vez. La voz temblorosa, «Lo siento. Tomás. Mi marido. Está perdido». Yo colgué. La rabia sustituyendo al dolor. Mi familia. Milagrosamente. Se mantuvo, mi padre murmuraba «Lo siento» en las cenas. Mi madre me abrazaba sin palabras. Pero yo estaba roto. Un jarrón con grietas que dejan pasar la luz. Pero también el frío. Empecé terapia en el centro LGBT. Sesiones donde vomitaba el pus acumulado, el miedo al rechazo. La culpa por desear. La ira contra un mundo que nos criminalizaba. El trauma no se cura de golpe. Dijo la terapeuta. Una mujer con ojos de sabiduría curtida. Pero puedes reconstruirte. Escribí cartas a Víctor que no envié. Páginas llenas de reproches y anhelos. Sevilla. Ahora. Me asfixiaba, sus plazas alegres se burlaban de mi soledad. El río parecía susurrar traiciones. Un mes después. Un paquete llegó a mi puerta, fotos nuestras. Quemadas a medias. Con una nota, «Perdóname. No puedo». El papel tembló en mis manos. Y por primera vez desde el puente. Lloré de verdad, sollozos guturales que sacudían mi cuerpo flaco. Toqué fondo esa noche. Bebiendo vino barato hasta el olvido. Despertando con la cabeza latiendo y el alma en cenizas. Pero en ese abismo. Algo germinó, una semilla de rabia transformada en fuerza. No más víctima, era hora de reclamar mi voz.
La primavera avanzaba implacable. Los azahares cayendo como nieve blanca sobre las aceras de Sevilla. Cubriendo las grietas pero no llenándolas. Yo había cambiado, el chico tembloroso de meses atrás ahora caminaba con la espalda recta. Las gafas ajustadas como un escudo. La terapia me había dado herramientas, respiraciones profundas. ¿Afirmaciones susurradas al espejo? ¿Y el grupo LGBT? Una tribu. Pablo. El chico de los piercings. Se convirtió en un amigo constante, paseos por el río donde reíamos de chistes sucios. Besos tentativos que no dolían. No eres Víctor. Le dije una noche. Bajo las luces del puente. Él sonrió, mejor. Soy yo. Pero Víctor era una herida abierta que supuraba. Oí rumores, estaba en Córdoba. En un internado religioso que su padre había elegido para enderezarlo. Su madre me escribía emails esporádicos, mejora. Pero pregunta por ti. Cada palabra era un gancho en las entrañas. Mi familia. En su torpe manera. Intentaba sanar, mi padre me llevó a un Betis Sevilla. Sentados en la grada del Benito Villamarín. Gritando goles como si eso borrara el pasado. Eres valiente. Hijo. Murmuró al final. La cerveza en la mano, un puente frágil. Mi madre colgó una bandera arcoíris en la ventana. Pequeña. Discreta. Pero allí estaba. El clímax se gestó en junio. Con el calor volviendo a su furia anual. El instituto organizó una graduación anticipada para los de mi curso. Una ceremonia en el Teatro de la Maestranza. Con trajes y corbatas que picaban la piel. Yo iba a ir solo. Con Laura a mi lado. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, intervino. 2 días antes. Víctor apareció en mi puerta. Demacrado. Con una mochila raída y ojos hundidos como pozos. Me escapé. Dijo. La voz un hilo. No aguanto más. Lo dejé entrar. El corazón un torbellino. Y mi madre. Con lágrimas. Preparó la cena para 3. Hablamos hasta el amanecer en la cocina. El ventilador zumbando como un testigo indiferente. Él contó todo, las palizas contenidas. Las sesiones de oración, que eran tortura psicológica. Las noches en que se cortaba las venas en el baño para sentir algo más que vacío. Pensé en matarme. Tommy. Por ti. Por no poder protegerte. Sus palabras me destrozaron, lo abracé. Oliendo el sudor y la desesperación en su piel. Pero volviste. Susurré. Por nosotros. Hicimos el amor en mi cama. Lento. Reverente. Como si cada caricia pudiera soldar las fracturas. No fue pasión ciega, fue redención. Lágrimas mezclándose con besos. Al día siguiente. Supimos que no podíamos escondernos más. Su padre había denunciado la fuga, la policía rondaba. Decidimos confrontar, ir a la comisaría. Contar nuestra historia. Exigir protección. Mi padre. Sorprendentemente. Se unió, nadie toca a mi hijo. Fuimos en el coche familiar. El Guadalquivir brillando a nuestra izquierda como un río de plata falsa. En la comisaría. Un edificio gris con olor a desinfectante. El padre de Víctor esperaba. La placa reluciente. La cara una máscara de furia contenida. Vuelve a casa. Traidor. Rugió al ver a su hijo.
Víctor se plantó frente a él. La voz firme por primera vez: no soy tu marioneta. Papá. Amo a Tomás. ¿Y si eso te avergüenza? Es tu problema. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el clic de un bolígrafo en el mostrador. La agente de turno. Una mujer de mediana edad con ojos cansados. Nos escuchó: la foto. Las agresiones. El acoso. Esto es abuso. Señor. Le dijo al padre de Víctor. La voz neutra pero afilada. Él palideció, balbuceando excusas sobre tradición familiar. Mi padre intervino: mi hijo es gay. Y lo acepto. ¿Por qué usted no puede? La escena no fue un drama de película, no hubo puños ni confesiones lacrimógenas. Solo palabras crudas. Lógicas. Que cortaban como bisturí. Víctor tomó mi mano allí, frente a todos. Y el gesto fue eléctrico, un sí silencioso a nuestra verdad. Salimos libres. Pero el precio fue alto. El padre de Víctor pidió una semana para pensarlo. Pero en privado. Su madre nos confesó: está roto por dentro. El orgullo lo come vivo. Víctor se quedó conmigo, durmiendo en el suelo por respeto. Pero el agotamiento lo vencía. Yo, por mi parte, rechacé la graduación. ¿Para qué fingir normalidad? En cambio, organizamos nuestra propia ceremonia, una cena en casa con Laura, Pablo, mi familia, y un asado de cerdo que mi madre preparó con manos temblorosas. Brindamos con vino de la tierra. Y Víctor, con voz clara, dijo lo que nunca había dicho: gracias por amarme cuando yo no podía. No fue eufórico, fue real. El clímax en su quietud, un corte de cordón. Una declaración sin fanfarrias. Pero el clímax trae vértigo. Esa noche, solo con Víctor en la oscuridad, confesé mi miedo: ¿y si no funciona? ¿Y si nos destruye? Él me besó la frente: entonces nos destruiremos juntos. Pero viviendo. Durmió. Pero yo velé, el corazón latiendo con la certeza de que habíamos cruzado el umbral. Al amanecer, su teléfono sonó: su madre, sollozando. Tu padre. Se ha ido. Al bar. ¿Borracho? Dice que no te quiere ver. Víctor se tensó. Pero no rompió, solo asintió: está bien. Yo elijo mi familia ahora. Los días siguientes fueron un torbellino de burocracia, denuncias formales, terapia conjunta, planes para que Víctor se mudara temporalmente con una tía comprensiva en Sevilla. El instituto nos sugirió un semestre sabático: aceptamos, liberándonos de las miradas. Paseábamos por el Alcázar, manos entrelazadas sin miedo, el sol filtrándose a través de los arcos como bendición. Pablo nos presentó a más aliados: un abogado pro bono que nos guió en derechos, una comunidad que nos envolvió como un manto. Por primera vez, el amor no dolía, fluía. Imperfecto pero auténtico. Sin embargo, las sombras persistían. Víctor tenía pesadillas, despertando con gritos, yo. Flashbacks del puente que me dejaban temblando. Pero en esos momentos, nos anclábamos mutuamente: un abrazo, una palabra, un silencio compartido. Sevilla. Testigo impasible.
Parecía suavizarse, los naranjos en flor nos regalaban su aroma como perdón. El río murmuraba consuelos antiguos. El verano de 2025 llegó con una promesa de renacimiento. El Guadalquivir lamiendo sus orillas con menos rabia. Como si la ciudad misma hubiera exhalado. Víctor y yo nos mudamos a un piso compartido en el centro. Un cuchitril con vistas a la Giralda y alquiler pagado por becas y trabajos a media jornada, yo tutorías de mates. Él en una librería de Triana. Rodeado de tomos que olían a tinta y segundas oportunidades. No era idílico, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos o como lidiar con las llamadas de su padre. Que ahora eran silencios acusadores en el buzón de voz. Pero cada mañana, despertando con su brazo sobre mi cintura, sentía que valía la pena. La curación fue un río lento. No una catarata. Víctor empezó terapia individual. Desentrañando el nudo de su infancia, el hermano muerto que lo había convertido en el hombre de la casa. El padre que confundía amor con control. Me enseñó a odiarme. Confesó una noche. Fumando en el balcón mientras las procesiones de verano desfilaban abajo. Yo escuchaba. Trazando mapas invisibles en su espalda con los dedos. Recordándole que el odio ajeno no definía el nuestro. Mi familia. A su manera. Se redimía, cenas semanales donde mi madre mimaba a Víctor con platos de espinacas con garbanzos. Mi padre soltando chistes torpes sobre fútbol para romper el hielo. Ese Betis tuyo no gana ni con ayuda divina. Bromeaba. Y Víctor reía. Genuino. El padre de Víctor pagó su precio en soledad. Su mujer lo dejó temporalmente. Mudándose con una hermana, el trabajo lo sancionó por abuso de autoridad. Obligándolo a cursos de sensibilidad que lo carcomían como ácido. Nos escribió una carta una vez. Garabateada con mano temblorosa, no lo entiendo. Pero veo el daño que causé. Perdonadme si podéis. Víctor la leyó en voz alta. Las lágrimas cayendo sobre el papel. Y luego la quemó en el fregadero. No perdono aún. Dijo. Pero libero. Yo asentí, el perdón no era nuestro deber. Solo nuestra elección. Nosotros. Mientras. Florecíamos en lo pequeño. Viajes cortos a la playa de Cádiz. Donde el Atlántico nos lavaba las impurezas, noches de flamenco en tabancos escondidos. Donde el cante rasgado reflejaba nuestras cicatrices. Pablo se convirtió en nuestro padrino de bodas ficticio. Planeando una ceremonia en el parque con amigos del grupo. No fue legal, aún no en todos los rincones de España. Pero fue nuestro, votos susurrados bajo un olivo. Anillos de plata comprados en el mercado. Besos aplaudidos por una docena de almas que nos veían enteros. Sin embargo, la vida no regala finales limpios. Víctor tuvo una recaída en agosto, una llamada de su padre. Un vuelve a ser hombre. Que lo dejó postrado 3 días. Negándose a comer. Yo lo cuidé. Recordándole, eres suficiente. Somos suficientes. Salimos de eso más fuertes. Pero con la lección grabada, el trauma es un invitado que regresa. Yo. Por mi parte. Gané la beca para Barcelona, Víctor. Animado. Solicitó una en arte. Juntos o separados. Pero libres. Decidimos. El otoño trajo cierre. Regresamos a Sevilla para la feria de abril tardía. Vestidos de corto y mantón. Bailando sevillanas con pasos torpes pero alegres. En la caseta. Rodeados de familia y amigos.
Víctor me miró a los ojos, gracias por no rendirte. Bailamos hasta el amanecer. El vino fluyendo como sangre nueva. El duende del flamenco poseyéndonos. Su padre no vino. Pero envió un ramo anónimo, rosas blancas. Símbolo de paz tentativa. Ahora, meses después, caminamos por el puente de Triana al atardecer. El sol tiñendo el agua de oro. Víctor es más delgado. Pero sus ojos brillan con luz propia, yo he ganado confianza. Las gafas ahora un accesorio. No una armadura. Hablamos de futuro, estudios. Viajes. Quizás un piso en Madrid. El amor no es perfecto, discutimos por celos tontos. Tememos recaídas. Pero es nuestro. Sin máscaras. Y en las noches tranquilas. Cuando el Guadalquivir susurra secretos a la luna. Me pregunto, ¿es el destino un tirano o un poeta? Porque nos reunió en el caos. Y en las cenizas. Encontramos alas. Sevilla. Con sus pasiones y sus puñales. Nos vio nacer de nuevo. ¿Y eso? Al final. Es lo que cuenta, no la estrella ni el empollón. Sino los hombres que elegimos ser. ¿Cuánto duele amar cuando el mundo te obliga a esconderte? Suficiente para romperte. Pero justo lo necesario para reconstruirte más fuerte.